Nunatsinni taekwondomik timersortartut pissartanngorniunnerat ullumikkut aallartippoq. Klubbit arfineq-pingasut peqataapput. Kujataaninngaanniit, Qaqortuminngaanniit, Avannaani Uummannaq tikillugu. TV-kkut nutaarsiassat aallartipput, sisamanngorneruvoq oktoberip 17-iat, Qanorooq, isiginnaarluarisi. Kujataani ukiumut nannuttassiissutit sisamaasut ikinnerpaamik qulinut amerlineqarnissaat kiisalu savaateqarfinnut inoqarfinnullu nannut qaninngoortut qimaatinniaqqaarnagit ingerlaannaq toqunneqartarnissaannik siunnersuutit Inatsisartuni ukiakkut ataatsimiinnerminni aalajangiiffigissavaat. Inatsisartuni ilaasortat uku Kujataaneersut marluk Mariane Paviasen Jensen aamma Anders Olsen Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinneranni nannut pillugit tamarmik assigiinngitsunik siunnersuuteqarput. Nanoq illoqarfimmut savaateqarfimmulluunniit qaninngoorpat qinnuteqaqqaanngikkaluarluni ingerlaannaq toqunneqartarnissaanik Inatsisartuni ilaasortaq Inuit Ataqatigiinneersoq Mariane Paviasen Jensen siunnersuuteqarpoq. Illoqarfinni ulorianartorsiortitsisarami tassa toquttariaannaasutut uanga isigivara. Ukioq manna aallartilaaginnartoq siullermik Qaqortumi nanoq una anginngitsoq. Illoqarfikkoortoq ullaakkut suliartukaasunut tupatsitsivoq. Tamatuma kingorna savaateqarfimmi saqqaani nanoq una qimaatinniarneqaraluarluni allaat ima inunnut qanillitigisinnaasimavoq. Ungallu iluanukarsimappat, immaqa illu eqqaanukarsimappat, sava inaata eqqaanukarsimappat, tassa toqunneqarniarlugu eqqarsartaaseq. Kisianni unga qullunut ingerlappat, ungasiarluni takusinnaagaanni tassa ingerlasinnaavoq taanna uanga eqqarsartaaseq ajunngilaq, ininnut qanillatsinngippat ajunngilaq. Mariane Paviasen Jensen nanoq inunnut ulorianartuusoq isumaqarpoq. Ja, tassami nanoq qaasuttuuvoq, inimut toqutsisinnaavoq. Taamaammat inuit illersorniarneqartariaqarput. Inatsisartuni ilaasortaq Siumumeersoq Anders Olsen aatsaat inuulillaramili Nanortallip illoqarfiatigoortumik pingajoqqanik ukioq manna takusimasoq Kujataani nannuttassat maanna sisamaasut ikinnerpaamik qulinngortinneqarnissaanik siunnersuuteqarpoq. Taakkua nannuttassat sisamat, uanga isumaqarama ikippallaarujussuartut aammalu taamatut assinganik taqqavani piniartut innuttaasut allallu aamma isumasioqarnerini taakkua pisassat sisamaannaaneri ikippallaarujussuarmata. Tunumi nunattalu Kujataani piniartut ataatsimoortillugit ukiumut 64-inik maanna nannuttassinneqartarput. Ittoqqortoormiini 35, Tasiilap eqqaani 25, nunattalu Kujataani sisamat. Kujataani pisassat Anders Olsenip sullugai. Pisassat sisamat taamatut pisassiissisimaneq taama ikitsigisunik taanna inissisimanivinngilaq uanga isumaga naapertorlugu, taamaammat amerlanerungaatsiartariaqarput pisassat tunniunneqartartut eqqarsaatigalugit. Mariane Paviasen Jensen aamma neriuuteqarpoq. Nannummik pisaqartup tamaat pisinnaagaa taavalu neqaa agguaallugu pisinnaagaa angerusunnartorujussuuvoq. Tunumi Kujataanilu nannut pillugit 2014-imiit siorna ilanngullugu annertuumik misissuisoqartoq piniarnermut naalakkersuisoq Kim Kielsen akissummini allappoq. Nalunaarusiaq taakkua naalakkersuisunut apuunneqartinnagit nannuttassat nannullu pillugit siunnersuutit akuerineqassanersut itigartinneqassanersulluunniit naalakkersuisut maanna akissutissaqartinngilaat. 20-nik ukiulik Elias Olsen oktoberip aappaata oktoberillu sisamaata akornanni sulerisimanersoq nalunngiliuk. Taamaappat Kalaallit Nunaanni Politiit tusarfigerusuppaatit. Politiit Facebookimi taama nalunaaruteqarput. Pineqartoq tassaavoq Blok 5-imi oktoberip sisamaanni toqungasoq nassaarineqartoq. Angutip 20-nik ukiullip susimaneranik ilisimasaqaraanni politiinut sianernerup saniatigut oktoberip aappaaniit sisamaata tungaanut nakkutiginnilluni 5 minutsinik immiussaateqaruit paarineqarnissaat politiinit kiumissaarutigineqarpoq. Nakkutiginnilluni filmiliutini immiussat nalornissutigigaanni immiussat toqqorneqassapput, Kalaallit Nunaanni Politiit allapput. Misissuinermut tunngatillugu angutit marluk toqutsisimasutut pasineqartut politiinit tigusarineqarput. Paasissutissanik politiit misissuinerannut iluaqutaasinnaasunik ilisimasaqaruit Kalaallit Nunaanni Politiinut saaffiginneqquneqarputit uunga oqarasuaammut 70 14 48. Paul Watson Nuummi juulimiilli tigummigallagaasup franskit præsidentiat Macronimut qimaasutut inissinneqarnissaminut qinnutigaa. Taama franskit nutaarsiassaqartitsiviat AFP allappoq. Allakkatigut qinnuteqarnikkut tamanna pisoq suliniaqatigiiffimmi Sea Shepherd Francemi siulittaasoq Lamya Essemlali Watsonip siusinnerusukkut ilaasortaaffigisimasaa oqarpoq. Japanimi oqartussat naapertorlugit Japanimiut arfanniartut umiarsuaat arfannialeruttortoq Watsonip saassuppaa. Arfanniat suliaannik ajoqusersuisutut arfanniamillu ajoquseeqataasoq Japan isumaqarpoq. Taamaammallu Watsonip tigusarineqarnissaa 2010-mili naalakkiutigaat. Kalaallit Nunaata Eqqartuussiviata Watson oktoberip 23-ata tungaanut tigummigallarneqassasoq aalajangerpaa. Eqqartuussiviilli qullersaanni tigummigallagaaneq misilinneqassasoq ingerlatitseqqinnissamik aalajangiisartunit akuerineqarnikuuvoq. Watson Japanimut tunniunneqassanersoq Danmarkimi inatsisinut atuutsitsinermut ministereqarfiup aalajangiiffigissavaa. Nunani allanit nutaarsiassat tassa USA-mit Nepalimiillu pisut pillugit takusaqassaagut. Mexicomi pisortat sillimaniarnermut qullersaat Genaro Garcia USA-mi eqqartuussivimmi ukiut 38 sinnerlugit parnaarussassanngorlugu eqqartuunneqarpoq. Tamanna peqquteqarpoq Garciap ikiaroornartuleerisunit dollarsinik millionilikkaanik akilerneqartarsimaneranik. USA-mi eqqartuussineq ippassaq pingasunngornermi ingerlanneqarpoq pinerlunniaqatigiit Sinaloa Karteli aaqqissuussamik pinerlunniartartut akiorniartussaagaluarlugit akilersilluni illersortarsimavai. 56-inik ukiulik Genaro Garcia Mexicomi præsidentiusimasup pinerlunniaqatigiinnut akiuiniarnerani pingaarutilittut inissisimasimavoq. USA-llu ikiaroornartunut akiuiniarneranut suleqataasutut nersorneqartarsimalluni. Maannali eqqartuussut malillugu Garcia paasissutissanik Sinaloamut tunioraasarsimasutut pisuutinneqarpoq. Prosecutors revealed he provided the cartel Nerluussisut saqqummiuppaat pinerlunniaqatigiinnut paasissutissanik ingerlatitseqqiisarsimasoq. Pinerlunniaqatigiit allat unammillertaannut tunngasut pillugit paasissutissiisarsimalluni taavalu ikiaroornartut dollarsinik millionilikkaanik nalillit isumannaatsumik nassiunneqarnissaat isumagisarsimallugu. Nepalimi angut inuusuttoq 18-inik ukiulik Sherpa ataasinngormat persuarsiutigineqartumik tikilluaqquneqarpoq. Nima Rinty Sherpa nunarsuarmi qaqqat portunerpaat 14-it qaqereerlugit angerlarpoq. Immikkuullaaqqutaa tassaavoq aatsaat taamak inuusutsigisumik tamanna anguneqarmat. 18-inik ukiullip Mount Shishapangma Kinamiittoq sapaatip akunnerata siuliani qaqivaa. Taanna 8267 meterisut portutigaaq. Taamatut angusaqartup siulia 30-nik ukioqarnermini assinganik angusaqarpoq. Nuannaaqaanga tamanullu qujarusullunga. Anguniagaq sapernarsimaqaaq kisianni kiisami iluatsippara. Qaqqasiortuniit nunatsinni pisunut, tassa nunatsinni taekwondomik timersortartut pissartanngorniunnerat ullumikkut aallartippoq. Arfininngorneq ilanngullugu pissartanngorniuttoqassalluni. Taekwondomik timersortartut pissartanngorniunnerat Sisimiuni timersortarfimmi ullaaq qulingiluanut aallartippoq. Unammisaqattaarnerillu ualeq manna tallimat tungaanut ingerlanneqarlutik. Klubbit arfineq-pingasut peqataapput. Kujataaninngaanniit, Qaqortuminngaanniit, Avannaani Uummannaq tikillugu. Inuit 150 missaani tikipput. Taava tamakkivikkatta 160 tungaannoorpugut massakkut. taekwondomi nalinginnaasumik unammissutigineqartartut pissartanngorniussutigineqarput. Tolvit, hold tolvit, taavalu frikampi, taavalu hold frikampi, taavalu taassuma saniatigut meeqqanut practice, utoqqasaanullu practice, taava juniorinut inersimasunullu specialteknik. Unammersuarnerup ammaanersiornera tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit qulingiluat tungaanut immikkut ingerlanneqassaaq. Unammisaqattaarnerillu aqagu tallimanngornermi nanginneqaqqissapput. Aqagu frikampi aallartissapput. Taava arfininngorpat finale tamarmik ingerlanneqassapput. Tolviminngaanniit meeqqaninngaanniit utoqqasaanut. Ulluni tulliuttuni Sisimiuniittut isiginnaariassaguni akiliisariaqanngitsut Vivi G. Lennert oqarpoq. Iserneq akeqanngilaq, tassa taamaammat Sisimiormiunut kaammattuerusunnartorujussuuvoq, isiginnaariakaanniarisi. Timersortarfimmukariaannaanngitsulli internettikkoorlugu isiginnaarnissaminnut aamma periarfissaqarput. Timersortarfimmi unammiffiusut marluk isiginnaarneqarsinnaallutik. Aappaa timersortarfiup YouTube-kanaliatigut, kattuffiup Facebookiani iserfissaq ersipput. Paani aappaa kattuffiup Facebookiatigut toqqaannartumik aallakaatitsivoq. Kattuffik Greenland Taekwondo Federation ullumikkut qanoq ingerlanersoq pillugu Vivi G. Lennert aperaarput. Ingerlalluarpoq, siumut ingerlasutut oqaatigisariaqarpoq. Aamma ukioq manna ukiut sisamassaat sungiusaasut taavalu peqatigiiffinni siulersuisut katersorpagut. Maajimi katersortalernikuuagut. Tassani isumasioqatigiinnerit pikkorissarnerillu ingerlanneqartarput. Timersuutini allani ilaasortap amerlassusia nikerartarpoq. Aamma taekwondomi taamaattoq Vivi G. Lennert oqarpoq. Ukiut ilaanni amerlanerusarput ilaanni ikilisarput. Kisianni tassa ukua suliniutigisagut pikkorissaanerit sungiusaasunik taavalu siulersuisunik. Sungiusaariaatsit, ingerlatseriaatsit assigiinngitsut pikkorissaasutigineqartarmata kinguneri naatsorsuutigaavut takujartulissallugit. Timersoqatigiiffiit Kattuffiata ukiuni makkunani sammisaraa timersorneq ajugaaniuffiuinnarani timersornermi peqataaneq nuannersumik ataatsimoorfiusassasoq. Tamannalu taekwondomik ingerlatsisut aallukkaat Vivi G. Lennert oqarpoq. Massakkut ukkatarisorujussuanngornikuuarput meeqqanik sungiusaaneq, meeqqat sungiusartartut tigummiinnarnissaat. Aappaagu aamma aggeqqillutik taavalu aamma ulluinnarni klubbiminni takkullutik, tassami sungiusariartuaannarnissaannut suliniutit ingerlapput. Timersoqatigiit Kattuffia aqqutigalugu meeqqanik isiginnittariaatsimut aamma isigisorujussuuvugut. Siunertaraarput tassani meeqqat peqataanissaat, una ajugaanissaq kisiiviat piunnaarlugu, kisianni peqataaneq, peqateqarneq taanna sammisorujussuuarput. GM-ertut malinnaaffigilluarisiuttoq, ilissilu Sisimiuniinngitsut malinnaarusuttut YouTube-ikkut malinnaaffigilluarsinnaavasi. Tassalu sisamanngornermi Qanorooq tassuugunnguaq silassamik ilimasaarut saqqummiunneqalerpoq. Aqagu nutaarsiasseeqqissaagut. Qilanaartuutitullu oqaatigisinnaavarput qiiarmisaannartumik isiginnaarusukkussi. Taakkua pillugit Illeq aallakaatitsilersoq isiginnaarluarisiuk unnussiorluarisilu.